Атын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Үтүө киэһэнэн маҥнай учаастааҕы сонуннары билиһиннэрэбин. Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун тула кэпсэтии салҕанар. Бу боппуруоһу республика салалтата уонна Росавтодор Илиҥҥи экономическай форумҥа дьүүллэһиэхтэрэ. Бүгүн правительство уочараттаах мунньаҕа буолла. Министрдар көрүүлэригэр сүүрбэттэн тахса боппуруос киирдэ. Пенсия кээмэйигэр хаттаан ааҕыы оҥоһуллуо. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр үлэлиир пенсиялээхтэр үрдээбит төлөбүрү ылыахтара. Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун тула кэпсэтии сөргүтүллэр. Росавтодор бу күһүн Илиҥҥи экономическай форумҥа Кытай инвестордарын кытта эбийиэк тутуутун туһунан кэпсэтиини ыытар былааннаах. Маннык иһитиннэриини Суол федеральнай агентствотын салайааччыта Роман Старовойт РБК телеканалын биэриитигэр оҥордо. Кини этэринэн бүгүҥҥү күҥҥэ Саха сиригэр үлэлиир Кытай тутар хампаанньалара бу муостаны тутуу кэскиллээҕин бэлиэтээн, Республика правительствотын нөҥүө Россия правительствотыгар бу боппуруоһу хаттаан көрөргө көрдөстүлэр. Ити этиини билигин дойду транспортка министерствота уонна Росавтодор сиһилии үөрэтэллэр. Сабаҕалааһын быһыытынан форум кэмигэр Росавтодор Кытай биэс тустаах хампаанньатын кытта чопчу кэпсэтиини ыытыаҕа. Бүгүн правительство мунньаҕар министрдэр барыта сүүрбэттэн тахса боппуруоһу көрдүлэр. Бу иһигэр социальнай хайысхаҕа тулаайах хаалбыт оҕолору көрүүгэ-истиигэ биир кэмнээх эбии төлөбүр туһунан боппуруоһу көрдүлэр. Бу күҥҥэ республикаҕа 4 086 тулаайах оҕону гражданнар иитэллэр. Государственнай бюджетка бу сыалга барыта 887 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Онтон олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын салаатын боппуруостарынан быйыл барыта сүүрбэ саҥа хочуолунай туттуллан үлэҕэ киирэрин сырдаттылар. Ититии сезонугар эбийиэктэр бүһүнтэн тахса бырыһыннара бэлэм тураллар. Маны тэҥэ министрдэр кабинеттара сир сыһыаннаһыыларыгар уларытыылары киллэрэр туһунан сокуон барылын көрдүлэр. Ол эбэтэр правительство чилиэннэрэ республика Ил Дархана Егор Борисов ыйааҕынан туһаҕа тахсыбакка турар эбэтэр сыыһа туттуллар тыа хаһаайыстыбатын сирдэригэр нолуогу үрдэтэр туһунан туруорсаллар. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэлиир пенсионердэргэ ыйдааҕы төлөбүр кээмэйэ үрдүөҕэ. Былырыын хаттаан ааҕыы түмүгүнэн пенсия кээмэйэ ортотунан икки мөһөөх 66 солкуобайынан үрдээбитэ. Быйылгы эбиллии үлэһит киһи хамнаһыттан киниэхэ төлөммүт страховой төлөбүртэн тутулуктаныаҕа. Санатан эттэххэ, бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн үлэлиир пенсиялаах киһи ахсаана 126 тыһыынча. Бу уопсай пенсиялээх дьонтон аҥара буолар. Бу 2015 сылтан саҥа сокуон үлэҕэ киирдэ страховой пенсия туһунан. Ол сокуон хаҥа нуорматынан биһиги кэппитим курдук ааспыт сыл толору 12 ыйдааҕы 12 устатыгар төлөммүт страховой взностарын болҕомтоҕо ылыахпыт. Эһиил 16 сыллаахха эмиэ холобура 15 сылы толорулуохпут. Ити курдук сылынан баран иһиэҕэ. Урут буоллаҕына холобура биһиги бу бэс ыйын бастакы күнүнээҕи туругунан ылар этибит. Ол иһин ити иэс-күүс хаалбатын диэммит былырыын 2014 сыл бүтүөр диэри, ол тахсынньы 31 күнүгэр диэри пенсияҕа тахсыбыт уонна 2014-кэ үлэлии сылдьыбыт дьоммут үлэлээх үлэлиир пенсионердарбыт эмиэ пенсияларын хаттаан ааҕаммыт бу тохсунньуттан от ыйыгар дылы пенсияларыгар биир кэмнээх эбии төлөбүр оҥоруохтаах оҥоруохпут. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр дьон-сэргэ бэрт тупсаҕайдык былааннанан дьиэ-уот туттар буолла. Ол курдук тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программанан социальнай төлөбүр түҥэтиллэн, быйыл республикаҕа 35 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх чааһынай дьиэ дьэндэйиэҕэ. Биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр сылдьан, туһааннаах программа олоххо киириитин билистэ. Кыстыыр от күрүөлэннэ, аны бары күүһү тутууга. Итинник санаанан салайтаран, Өктөм нэһилиэгин кэскиллээх ыала Жуковтар күн солото суох сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга Петр былырыын саҥа саҕалыыр фермер быһыытынан граҥҥа тиксибитэ. Онтон быйыл тыа сирин территориятын сайыннарыы программаҕа хабыллан, социальнай төлөбүрү ылла. Сүүстэн тахса квадратнай метр иэннээх дьиэ көҥдөйүн биир нэдиэлэнэн өрө анньыахтаахтар. Уота-күүһэ тэлгэһэҕэ тардыллан турар, Гаас утаҕар холботторорго бары докумуон баар. Онон Саҥа дьылы икки оҕолоох эдэр ыал толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көрсүөхпүт диэн эрэх-турах санаалаах. Хаччы кэлбитинэн диэн бу бетонный оклад куттубут. Оттон үбүлээх буоллун диэн. Онно бурус сиэт буолуоҕа, биир этажтаах. Уотун уже киирэн турар. Гааһым бу стояк им баар, онон быйыл киирэ сатанар ол. Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр ыччат дьон дьиэ-уот туттан сөбүлээн олохсуйар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Захаровтар дьиэ кэргэн. Педагог идэлээх кэргэниилэр үс сыллааҕыта сайаапкаларын киллэрэн, былырыын 800 тыһыынчаттан тахса суумалаах субсидияны ылбыттара. Онно үп-харчы эбэн, икки этээстээх дьиэлэригэр быйыл бырбааччы кыстаатылар. Аны баанньык, гараж туттуохтара, толору хааччыллыылаах гына оҥостуохтара. Ыччата атын механаар олохсуйан хөп быһылаах. Олохсуйар бу. Улахан көмө буолар. Билигин аҥардас туохха хамнаска эттэһин маннык киирэр ыараханнардаах буолуо диэн. Тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программаҕа быйыл федеральнай үбүлээһинтэн 105 мөлүйүөн угуллан турар. Биир оччо сумма республика хааһынатыттан көрүллүбүтэ. Бу барыта улуустарынан аттарыллан, холобура, Хаҥалас улууһугар быйыл 22 квота тиксэн, нэһилиэктэргэ үллэрилиннэ. Благоустроенные дьиэлэр туталлар. Ону подрядчиктарбыт иин уже олора эрдэ саҕалаан хайаан уже тын уже эппиэтинэстээх буоланнар эрдэ бүтэрэллэр. Быйылгы туругунан холоро уже төрт биэс дьиэ уже көҥдөйө иһэ уже бүтэн турар. Электричествотын уонна тугун отоплениетын үлэтэ хаалла. Государствоттан көмөнү ааспыт сылга 400-тэн тахса киһи туһанан олохтоохтук тэриннэ, дьиэ-уот тутунна. Маныаха быйылгыттан ыла харчынан өйөбүлү үллэриигэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир дьоҥҥо улахан болҕомто ууруллан, кинилэр уочарата суох программаҕа киирэр кыахтаахтар. Тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программа иитинэн быйыл республика үрдүнэн 35 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх чааһынай тутуу үлэҕэ киириэҕэ. Ол эбэтэр 416 ыал государствоттан көмөнү ылан дьиэ-уот туттан малааһынныаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай. Онтон оттооһун компаниятын бүгүҥҥү күҥҥэ билиһиннэрэр буоллахха билигин республика үрдүнэн 110 тыһыынча курдук гаас охсулунна. Сүрүн соруктар, былааннар, ыытыллыбыт үлэ туһунан тыа хаһаайыстыбатын уонна сүөл политикатын министрин солбуйааччы Семен Потапов биһиги биэриибитигэр сырдатар. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттооһуҥҥа отуттан тахса тыһыынча киһи үлэлии сылдьар, аҕыс тыһыынчаттан тахса звенолар үлэлииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 110 тыһыынча курдук газ сир оттуллан, охсуллан сытар. Онтон хомуллуута 80 тыһыынчаттан тахса тонна хомулла сылдьар. Ити былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, от охсуутугар тоҕуһунтан тахса бырыһан охсон иһэбит былырыыҥҥа тэҥнээн. Уонна хомуурга 70 бырыһын курдук былырыыҥҥы хаамыыбытынан, оттон былырыыҥҥы таһыммытыттан аҕыс бырыһыны оттоон иһэбит. Ити дьыл хойутаан кэлииттэн тутулуктаах. Дьоммут окко хойутаан киирбиттэрэ биир нэдиэлэ курдук. Огуматтан бу күннэргэ ситиһиллиэҕэ диэн эрэнэбит. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ балаһыанньабыт ыарахан эти хотуларга буолар. Аллайыха булун улуустарыгар окко киирэ иликтэр, ардахтар түһэ тураллар, туманнар туманнаах. Ол иһин дьон-сэргэ окко киирэ илик. Ити түөр хоту улуустарга ыарахаттары күүтэбит. Оттон бу илин эҥэр улуустарыгар оттоон оттоон былааннарын кинилэр аһары толорон иһэллэр бүгүн күҥҥэ. Бу күннэргэ республика дьаһалынан 4 миллион улуустарга оттооһуҥҥа диэн эбии үп харчы көрүлүннэ. Ити үп харчыттан бу күннэргэ улуустарга тиийиэҕэ. Онно оттооһун хаамыытыгар мобильнай биригээдэлэр барылары кэлиилэригэр от таһыытыгар уонна көрүүчэй ылыытыгар ити үп-харчы ороскуоттаныаҕа. Ону мин санаабар оттон улуустар өссө үлэни күүһүрдүөхтэрэ дии саныыбын. Уонна от хомууруттан былаан быһыытынан барыаҕа. Үөһэ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэ тыл илбистээх дьонунан биллэр. Мантан саха народнай поэта Петр Тобуруков тахсыбыта. Билигин бу кэрэ сиргэ тапталы, айылҕа кэрэтин лирик Василий Харлампьев Харалаҥкы хоһуйар. Литература сылынан уонна ааптар саҥа хомурунньуга тахсарынан корреспондеммыт Евгений Тойтонов ураты дьарыктаах поэттыын сэргэстэ. Үөһээ Бүлүү улууһун түөрт буойун суруйааччылартан биирдэстэрэ саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуруокап төрөөбүт Нам нэһилиэгиттэн силис тардыбыт айар дьоҕурдаах дьон үгүс. Василий Пудович Харлампьев Харалаҥкы алдьархайдаах сэрии бүппүтүн кэннэ сэрии огдооботугар бэһис оҕонон төрөөбүтэ. Харалаҥкы алтыс кылаас күөнэ сырыттаҕына төрөппүт ийэтэ бэрт эрдэ күн сириттэн туораан тулаайах хаалан интернакка иитиллибитэ. Василий Пудович поэт быһыытынан өрө көтөҕүллүүтүгэр саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуроков бэрт улахан сүдүр олонньообута. Аны быычыгаан кумааха хоруйбут. Маннык бэт Эппиэттиир кыах уох, Оҕунан баран эн барыаххын өссө да өссө утумнаан суруйуоххун быһатар кыах суох. Дьоҕунан баран араас дьарыгырарыҥ буолуо диэн. Оҕо сааһыҥ оһуор үктээн ойон ааһар ойум кэмин ситэр сиэргин сибигилээн сибигинэйэр күннэрин эмиийиҥ чопчута эйиэхэ этиэҕэ Эдэр саас күһүнэ кэлбитин, ол кэмҥэ хараҕыҥ сөбүлүү көрүөҕэ, ойор уол эрдийбит кэрэтин. Оччоҕуна эн тупсуоҥ, оччоҕуна эн тупсуоҥ айылҕа айымньыта буолаҥҥын. Харлаҥкы лирик поэт быһыытынан биллэрин таһынан ойуур маһын одуулаан туохха эрэ маарынныыр мутуктары эбэтэр түөрүллэ сытар чөҥөчөк дьикти силистэрин булан кыылы-сүөлү, көтөрү-сүүрэри бэркэ кыһан кэбиһэр маастар. Василий Харлампьев айылҕа дьылларын ойуулаабыт хоһоонноро түмүллэн, сотору кэминэн кинигэ буолан бэчээттэнэн күн сирин көрүөхтэрэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу чааска тахсар сахал сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.